Guten Rhein Oh, jetzt ist es Zeit Which car are you driving? I have at the moment no car. No car? No. I had one from work and that's two weeks ago was gone. Okay. Contract, you know, lease. Are you getting a new one? Nope. I'm gonna find something myself. Okay. Good start, huh? Yes. Now we have, oh, wipe me down. Now we have one car, it's from my wife. It's a little Suzuki Alto. I'm going for something bigger now. It's just warm up. Warming up means shifting a little bit earlier than usually, using a higher gear than usual. Yes, yes. But, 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 but not slowing down. Not slowing down too much. No, no. Otherwise, the tires won't warm up. So awesome. Just like a god. Oh. Sticks. Sticks on the road. One of my natural enemies. Yes. Feeling. Not slowing down. Let's play it. Oh. Close together, huh? Der zweite war so dicht hinter dem ersten, dass ich ihn nicht gesehen habe. Du kannst hören, dass die Tyres nicht warm genug sind. Aber das Steak ist schon bereit, Mann. Ja, direkt für mich. Für mich. Ja. Belief. Oh mein Gott. Glossy. Genau, hier ist ein kleinerer. Das ist wie lieb, das ist ihm, ich dachte, als mein Auto war. Ich dachte, das war seine Auto. Ja, das war er. Wiruchen es an ihm. Ja, man. Ich weiß, dass du hier bist, aber mein Teil ist nicht warm. Das ist der Ort, wo ich den DTRS habe. Ja, ich habe gesehen. Ja, das ist immer sehr wichtig. Ich mache es ein bisschen schneller als ich vorher habe. Ja, ich kann es mir vorstellen. Es dauert ein paar Jahre, ich glaube. Vielleicht dauert das ganze Leben. Ja, ja, ja. Es ist alles für Spaß. Das ist alles für mich. Jaaa! Okay, drei als im Morgen. Ops! Somebody went by it! Was he laying? Ja, ja! Was he laying? First time! First time! It's just mad! Shifting! Awesome! You will have another look into the laps once you set my car! Ja, ja! This is why I wanted to go with Sven! Videos now are a whole different! I knew already you were fast, but... It's so cool! It's so cool! It's so cool! It's so cool! Let's go! Let's take a look! Just to look... Did you smell his brakes? Yes, sir. My favorite part of the track. Yes, I can believe. Whoa. Okay, this was the first lap for warming up. Yes. Let's do the second one. Lovely. Awesome, man. Can't believe.